Article 244A atengsi lamdon chitok nang jipalam ASDC HSDC APHRC Hirs Tribal League Jaka Sasongja Pomar CEM Tuliram Ronghangaphan Kapachini KSA Hamran Regional Committee Atompen Central University ki Kim Kirang Jadim Kahumridam Karbi ang long ghonta ing korap liang bong corona pen inurapra kidamthu kitia phai bang phoke pratrokan kele Kardom Karbi prime tamalong pen ilisa mirani timopi nona joitha beer tang ton pen ASDC, HSDC, APHRC, Jakas Lapen Hirs Tribal League Asongja Puatung, Posti Cricket Homani Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghanga Panchitong Damsi, Non Eprang Lamdon Chitok Jipulote Article 244 Ea Putaksi, Lamdon Chitok Nang Jipusi Pachinidam. Karbi Anglong along non an Bata Hini Lamdon Chitok Elo. Non KLNLF, PDCK, UPLA, Lapen KPLT Atum Store Karpen, Monsa Malamdon Kachitok Jiapan, Aporani Ing Hong Kong, Anjodlo. Lamdan kasi tokjia tum hampang apan birta kimidoji puta anik jetheponlo. Resim tangtang ke ora song na pen sorkarang bong lamdan chetok jipulote Article 244 ea putak isi chetok nang jipusi ASDC, HSDC, APHRC, Hirs Tribal Language lapen jaka sasongja puatung pinpura lopen det pi Minister Sarpo lapen hemrit kila Minister apan pachini. Laso pinpura lo hemprek ke hangasong asongja puatum CEM Tuliram Ronghanga Phanta Pachinisi Article 244 ea phansi lamdan kachitok ahut RDP nang jipusi asyang tong chipathidun Meghalaya ahoy kadai Khandaria Long Central University ki Kim Kirang Jia Phanpura MLA Rup Singh Teron pen Adimak Long Langdam dera phipenang arnia prang puthot Meghalaya Araratum ta West Karbi Anglong alunang lutsi Ladakh ke Kim Long Lepura lamthe chipaklangpon Bon talake aprang penta aduya hoy kacheplaka hut anujok ke somtanga jo side lasima adu tanang kham khedun longli pura KSA Hamran Regional Committee hin pen osik ni phai kre hiniani adi maklong along an ka humni dama berta pherangki hundor kropen berta nang pale KSA Hamran Regional Committee amepu probinti mung penja ponsi ongdong KSA songja posongja piatumta adi maklong along an palidun Alang litum kahumri dama hot Karbi Anglong Autonomous Council Soil Conservation Board Chairman Ronjit Teronta Chitongdunsi Bangso University Kikimvek Popura Aning Pathidun Athe lake jonghele Meghalaya Asor Nangchirai Bor Ipsitame Pilar si a hokpet adu ya hoy alang ke ipaklar daglo puta alang lipen ningje Lo Ladakh hello ilitum Karbi Anglong lapen Meghalaya state lapen ilitum district a boundary a pilar la dakhilo ke yadim lo ilitum kadok wisitame pini Karbi Anglong adang pi gedo tum sitame nang tum langit non la hello ilitum a pilar lo sitame chomang atum aning ka henu chomang atum wang si ilitum labang so pilar sitame lang tum pipuk etlo pini ilitum achet sila dak theklong lo la hai hui ilitum kachelang dun thek the apod lo ne mate hala chomang atum ilitum Karbi dum kache bhong ji aning ke hang pentong la sor mu ke klem ne ilitum pini la kadok sitame theklong lo Penanganar ni aprang ilitum dak numbering koi votat langso MLA ladakan wang si alang li Central University dak kapang nije aphan adimak long nang langlo sitame pinili tum ke theklong ma ke Meghalaya a sarkar lapen Meghalaya ra tum sitame lakenili tum along le puselang litum dak ilitum han pulo lake ilitum Karbi khai tum an hamphanga song ke do an sitame kunu poithe tala ilitum kroitek the athe ilitum aphan aprang bansi ilitum aphan dak border ba a boundary ilitum aphan ethik pi edlo asi Meghalaya sor nangche rai sita nangche rai jong jong chon nala lake 1951 pen non an ahok pet aduya hoy chokli ma kalima Karbi Anglong Autonomous Council pen arsek jik sai deng ponsi ahoy pethil thupa menang popusi KSA amepu probinti mung penajok ningje pon nilitum non kedobom a government mate non Autonomous Council long solai bom ake hai ituma chief kai sartuliram hangman sami labang so medium long itum tuning ripon lo nilitum West Karbi long along le nilitum district long lo popen mate subdivision do bom homamet tame itum isia map do hala so map areas ke lalo 3055 square kilometer do West Karbi long la so 3055 square kilometer non doma bema lalo lasi Nabangso ason non asonang pedun bom plote 3055 kali mo ke 2000 David West Karbi nong leke thema ihin penange kon
anivang sinang kon ason theklong nasi non do bom ilitum long MLA sarpan tame chuningri alam kelalo lapen MP sarpan tame chuningri ram kelalo prabjin pen ilitum border mate aduya hoy na bang so problem bang ke solve saragrak pen dak arar tum afan same kai mat keduk mei ke thak mei phan etum ya kong horang tum mat hapon vekning pusin ilitum laba so medium pen ahin pen chuningri pon lapen nilitum jongtung bang Meghalaya gov peningsi mate Meghalaya sorningsi bangla anang cerahai ilitum along lelong banang tingkah hai plote ilitum along li vek ilitum kopi posi pinianitat labang so area pan thang na claim pleder lo lake ilitum charju me alam lo tema ha 1951 Karbinong autonomous Karbinong district long lokpen pinian penana years dolo sita la so years years si hisabun joson mandelo tema ladak areas tuman mangke ilitum kelang re son mate kelang paitang ne theson si mandet lasi non do bom power long do bom atuma sameni liga chuning ri bangla lo nilitum ka chuning ri bangla lo jarni ki labang so problem mang immediately solve pen la ri la so insulation kuri chuning labang so pillar bang tema abana pillar a map nilitum long nut bani dak abana tum dak do bom arong kesaru saru tumena chingkilong lo ban alang litum nang yapon lo la pen long thom long phinom nilitum thekon long thom long pita condition bang la son lo kang hang se hang pang hang lir abide non malam so porphan beer tamu ington iksena আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ chorol hoy pokchokor jinjin da nangna igar koi bong manai wangsarak thane pokchokor ong ko pipono bong pipolote igar koi ni pokchokor eluti men do wanang nam bidam thani chicha kon elo ajo porto loge bong pharmacy jingkira po bunan ke dam lang no hi ki long bang puji mini pokchokor do wai nang pidun tha Ladakh tok 24/7 open pu 0 anteng puduman Nanglitum ajat apor lapen ajat arni lewang sitame nilitum alon medical store ke 24/7 ingpu ponlo lahen lo alon medical store icheng si karbiang bongpen kang pucheng pharmacy labang so pharmacy reke 24/7 ingpu lapen ajat adawai le nang jisita ladak long ponikji lapen kelong le adawai nangli order pikang lote prapjin pen long ponikji lasi difu medical college and hospital opposite alon medical store along nangli tumtame humring non anso se kachini jiaphan aber kipya number along humring tame dihena mo pit pathat bir talong wangthulo Karbiang long along ghontaing ko rapliang bong corona pen inurapra damthu kithia pai bang thongke pratrok ankele Karbiang long along ghontaing ko rapliang bong corona pen inut apra damthu okran sai campaign kapak langa tengke corona war pen kado kawe kithia pai bang phoke pratrok an plengtanglo la sawur pen bang suri pli sose abang pu abang phise chilang boma birta ta la so birta ke tokot repon lo halapu nijang Karbiang long corona war clip bom pusi okran kilang sai kama pen deputy commissioner atum pherang kya pha than pachini covid abur abut ki kroinang jia rona phan mathasi guru chingduk ka cho isini madhorama jai mek hemruna longsi patonang ji pusi lokhimon sangha pen lokhimona phan ki kroi arara phan pachini wo sik inkora trokar nike lokhimon anim arat guru chingduk ka cho anilo guru lakhan ingti handshake period he kache arni kang thirlo pininga bangke dowan kang thir alar hemruna longsi guru aphan roar chonangpo Sorkar pen ki BSO pia teng kroi pen hem kang thir dowana long damdera hemruna longsi guru aphan kiro kar chwasai padoji aphan lokhimon sangha amepu boloram phangchola pen pachithangchon bang jiten ingti pen pachini laso alama putha kachini ji aphan sangha email pakla laso email ke laposan henlo lokhimon sangha 5919@gmail.com pinia biota bangkela pansi kangton iklo domitame kurang thu